lawm zoo li tsis pum yees li na. Ces hmo no ces yuav tuaj hu ntawm no kom txaus nkaus siab no na. Nej puas xav noog os? Nej puas xav noog os? Xav kawg. Ua tsaug ntau, kuv yuav hu kom nej dhuav tag, hu kom ib pliag nej ris tag tsis pom neeg tag kuv mam tsuam. Ua li hais os, neeg nyiam hu nkauj ces tau tuav mic mas tsis kam tso mic li lawm na, thaum twg tau tuav lub no mas xav nyob twj ywm no tsis nqis li hos. Yog li ntawd, nej txhua leej txhua tus ho los koom lom zem nrog kuv nyob rau tim no na. Leej twg txawj ua yeeb yam, txawj ua los voos los yog tej zaj nkauj es kuv hu es tsaj tsawv no ces nej ntsia los saum no nrog kuv tsaj thiab yom. Nej ib pliag no ces thaum lub sij hawm kuv hu nkauj tag na, yog tias raws li lub siab xav na, kuv xav los ua ib zaj los voos rau nej saib thiab, tab sis ib pliag thaum kuv hu nkauj tag rau na. Yog li ntawd tsis pub kom nkim lub sij hawm na yom, thov hu zaj nkauj muaj lub npe tias Koj Ib Leeg na yom.